Ныр ӕртыккаг аз фӕд-фӕдыл Стыр Уӕлахизы бӕрӕгбоны цытӕн шахматты федераци, Россотрудничествойы минӕварад ӕмӕ паддзахадон университет ауагътой турнир шахматтӕй. Ерыстӕ официалонӕй байгом кӕныны церемонийы раныхас кодта шахматты федерацийы президент Саулохты Георги. Уый цыбыртӕй радзырдта, хӕсты быдырмӕ Ирыстонӕй цал адӕймаг ацыд ӕмӕ сӕ фылдӕр хай кӕй нал ӕрӕздӕхт фӕстӕмӕ. Стыр Уӕлахизы боны цытӕн ӕрӕмбырдуӕвджытӕн раарфӕ кодта нӕ республикӕйы Россотрудничествойы минӕварады сӕргълӕууӕг Сергей Скворцов. В планах у фашистов было полное уничтожение украинского народа, полное уничтожение кавказских народов, полное уничтожение цыганского народа, еврейского народа, практически полное уничтожение русского народа. То есть наши деды, прадеды с вами сделали все для того, чтобы вот хотя бы мы с вами сейчас жили. Вот. Но они сделали все, чтобы мы с вами вот сейчас играли в шахматы. Очень приятно, что вот шахматы смотрю совершенно разные возраста. Смотрите, как шахматы вот объединяют людей. Это вообще великолепная игра. И не случайно я хочу, что мы именно вот шахматы, шахматы мы традиционно сделали. Вот Ерыстӕ та стыр цымыдисдзинад сывзӕрын кодтой спорты ацы хуызы уарзджытӕм. Сӕ цӕттӕдзинад дзы фӕлвӕрдтой 30 спортсмены. Турнир нымад цӕуы шахматтӕй республикӕйы иууыл сӕйрагдӕр ерыстӕй сӕ иуыл. Мы считаем, что это главное шахматное мероприятие года для нас, для нашей федерации. Шахматный турнир, посвященный Дню Великой Победы. Он организован Федерацией шахмат Республики, представительством Россотрудничества в Южной Осетии и Государственным университетом имени Тибилова. Он собирает все возрастные категории, как школьников, так и взрослых шахматистов. Сильнейшие игроки республики у нас собраны, несколько игроков приехали из Северной Осетии. Турнир по быстрым шахматам проходит в очень хорошей напряженной борьбе и посвящен вот такому знаковому событию. Ерыстӕ уагъд цыдысты швейцариаг системӕмӕ гӕсгӕ. Сӕ фӕстиуджытӕм гӕсгӕ фыццаг бынат бацахста Сиукъаты Алан. Иннӕ призон бынӕттӕ та адих кодтой ӕртӕ хъазӕджы, кӕцытӕ ӕрӕмбырд кодтой ӕмхуызон очкотӕ. Уыдон уыдысты Саулохты Георги, Тыбылты Ирбег ӕмӕ Тыджыты Алан. Ӕвддӕсазон кӕуыл цӕуы, уыцы шахматистты хсӕн фыццаг бынат бацахста Къодоты Андрей. Дыууадӕсазон кӕуыл цӕуы, уыцы спортсментӕй та фыццаг ссис Бибылты Марат. Турниры уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кады грамотатӕ, майдантӕй ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Хуриты Батрадз Гуызыдтаты Сӕрмӕт информацион рауагъд абон.